tawo ke mela ni gate sok paika mela jaga hapsinai tini no first time Khumulwng go wasipano oro program rogo phaijak borok rei ko ase Christmas ni gari rok offer choli dong oro ke bible log paina ban thogo music item oro ke scooty rok Honda ni blazer rok Hah? Rok ni sweater finally thangsinai tapre mela rok duri bai kha usla borok pasik lekha gai para ba hasal ma bala gai tabo thangsinai gai tinini blog sinai